Musibah. Nibôh musibah lagi, musibah. Angin kencang. Eh, Lim. Oi, habéh. Tiang listrik bisa berubah. Ini Dua Peuet Kedah Nibong, di mana Dua Peuet? Jadi, bencana alam. Bencana alam, eh? Bencana alam. Habéh. Angin bunoe. Angin, eh? Angin bunoe. Ya. Ya, alhamdulillah, hana nyang korban. Pak sidroe jamé pada lalu kah? Nyan kena ka ringan. Oh, ka ringan, ya. Dari ureueng Meulasa, Meulasa Arun Geulumpang Tujoh nyang kena musibah ni kan, timbun daripada bangunan ni, ya. Ya, ya. Ya, udah. Lanjut ya, Pak Dar. Rumoh lôn aju, bak rumoh lôn aju rugi. Rubah, tiang listrik rubah. Tunggu ya, lepo. Pun kena hino gempa. Pasai Keudè Nibong hancur ni. Ya, cuba. Porak-poranda. Nyang wot. Rumoh si Arif nyang hana nyan, nyan nyang hana ibu po. Nyang péng di, péng utôi. Hana sapu pi tiprek tok. Oh. Wah, nyang laén kah? Ata Bang Dul kami. Oh. Itu rumoh lôn. Kan tiprek tok. Oh. Tapi ata laén tiang listrik kan madu rubah pai ke rumoh lôn. Oh, tiang listrik. Hai, abéh rumoh madu mang. Pasai angkan nampak lé tiang listrik tu. Pedih, parang brat ayo. Nan jak. Oh, iya, ini luar ayo. Hati-hati, hati-hati, apa? Oh, roh inoe, inoe. Engkau ipak kan ngon lôn, ipak kan, ipak musibah, kalut je kan. Ini inoe duek bah meunoe. Habéh. Keudè Bang Jul habéh, keudè Mang Saleh habéh, Wei Pani habéh, keudè nyan habéh nyoe. Habéh mandum-mandum. Rumah Pani habéh? Habéh mandum. Rumah Pani. Ha. Ya, keudè lagoe jih tiga habéh ya. Hei, pasai, pasai. Pasai Nibong. Musibah. Nibong berduka. Hehehe. Kira-kira hana ibu po meunyoe rumoh, tu rumoh droe kira-kira. Hai, tiang listrik bisa rubah. Empat, eh. Geutarong keunoe droe kah? Keunan liba bisa. Kontainer ring. Tiang listrik meusaboh ré keunoe. Tiang listrik meusaboh ré buah. Orang nyoe baru 5 menit kejadian. Ngai beutôi-beutôi ureueng nyoe dum. Trok barang kaya. Oh man, rumoh jih. Rubah bak u rumoh pak eh, alah. Rumoh nyan rubah bak u bak u. Oh, pak nyan habéh dum man pak. Tiang listrik empat saboh ré sigoe. Dikeue rumoh lôn keudeh-keudeh dum. Oh, hana rubah ureueng ho, hana teupeu lam dong, meunoe hana ku rubah ureueng dalam deh. Ya rumoh pani kira nyan. Dum. Ha. Ni Kecamatan Nibong. Ni di bawah ke. Apa lok kena? Kena mata Rio. Sibah tu. Hai, kak nyan rubah nyan, nah. Dua ke rubah bak nyan, nah. Bak u, nah. Kak nyan. Nyang Jawa nyan ku u pat ku. U bak kaya rubah. Kak nyan. Oh, na Ipani kah? Lagèe nyoe sih kah? Ipani, Mak Saleh tu. Nah. Rubah mandum, keunan nibong mandum mana lé. Ai, ilong kan. Tiket di hireuen kan, kontainer aneuk Abu Jafar dah. Ata aneuk keuchik Insa. Hom ni jalan nyoe ibu po. Hai, dia. Saya ulang tahun dong, dia mandi. Ni, mesti mak. Ira aku pikir pu ka dipo mubo maku tabang jol tu. Maku duit kai masalah kai ka rubah tiang listrik. Pelampung-pelampung bak rumoh lôn. Pane dua bak, Kak? Pane dua bak? Kon, sa, dua, lhèe, peuet bak keudeh sigoe. Lhèe bak sigoe. Tiang listrik lhèe bak sigoe. Oh. Ilôn kan keujeuet thon taloe listrik kan? Empat ah. Ikeue rumoh Teungku Mu saboh. Ikeue jroh, padakheun keudeh lom saboh. Ho rai pani saboh teuk. Ngon lôn ngon pak duek bak nyan kan, rubah nyan kira lut di. Habéh bak jalan pak mandum. Oh, gohlom, oh, pasai keunong. Pasai angkot. Ini hancur bawah. Dipindah-pindahin aja lah ini. Ini juga kena ni, ini dinding ini. Masih nyoe aneuk droe keunoe. Kai plik nama ai pun inoe, inoe, inoe. Ji, ji. Oh, ji. Ah, cuba kena. Ya. Nah, ini dibawa ke. Keudè desa. Ideh yue keudè jih duek, bulut ngon lôn. Keunoe muka. Ah, hancur-hancuran.